Amici de Televignole, ancoi ve lezo na poesia de Giacomo Floriani, poeta de Riva, grande poeta de Riva. La se ciama Na bela siora. Gireva a scorlandon per la pineta su tapeti de musei verdesini, godendo l'alba fresca e profumada, quando vedo trigada in mezo ai pini na siora, alta, bela, con de mantel color de genzianela, dai oci verdi, bionda, che pareva el ritrato de la Gioconda. Mi son restà de stuc, o mei, de marmo. No saveva se ndar avanti o indrio, parché son rispetoso, per gnente me alarmo, e po, a dirve la santa verità, paro nobit de quei de carità, e no so come la saria finida se ela no la fus de colpo sparida. Steva tornando pian verso la me baita, né fodrà né imbastì, pensando sempre a sta vision de fata, che incontro quel canaia de scoiatol, el me amico magari un poco in gera, ma che con mi el discore volentera. "Oh, varda chi se vede, come stal?" E mi d'amago: "Senti, et vist per caso in giro na siora vestìa de raso? Se no te drope tante scondirole, te regalo na gaspa de ninzole." "Caro sior, altro che se l'ò vedua! La gireva cantando meza nuda, coi cavei indorai zo per le spale e al posto dei ricini la gaveva impontade do farfale. Se l'ò vista, ma l'ò anca abrazada. L'era morbida, tuta profumada. Sior Giacom, no lo crede, ma el me snasa che ados go ancora bon odor de rasa, de menta, de viole e ciclamini. Che beleza, che boca, che dentini." "Ma calmete, stampion, e vei al sodo, se no me toca darte un goz de brodo. E in conclusion, se pol saver chi l'era?" "Ma sicuro, l'era la siora Primavera."